Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэш, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ программэм телелъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу хэкум щыщ ди хьэщӏэ лъапӏэр къыдогъэблагъэ Къэбэрдей-Балъкъэр Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд. Адэкӏэ Англием щыпсэу ди шыпхъу лъапӏэ адыгэ тхакӏуэ Бэлагъэ Любэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фыкъеблагъэ. Упсэу. Япэ упщӏэр фэ фи биографием деж щӏэддзэнт. Тӏэкӏу нэхъ куууэ дывгъэцӏыхутэмэ, ди гуапэ хъунт. Сэ сыжурналистщ, хьэрыпыбзэкӏэ сахьэфийщ. Адыгэ псалъэ газетым и тхьэмадэу илъэс тӏощӏрэ плӏыкӏэ сылэжьащ. Къэбэрдей Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу илъэс тӏощӏрэ тхурэ хъуауэ солажьэ. Сэри зыгуэрхэр сотх. Мухьэдин дэрэ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тӏу гъэ лъандэ дызэныбжьэгъут, Алыхьым ахърэт нэху кърит, фӏыуэ тлъагъут, дызэдэлажьэт, дызэрылъагъут. Арат кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Любэ, фэри фыкъыдогъэблагъэ, фэри фи биографием деж щӏэддзатэмэ, дывгъэцӏыхутэмэ, ди гуапэ хъунт. Алыхь арэзы къыпхухъу, Нарт. Сэ къысхуэгъэгъу, ауэ ипэщӏыкӏэ тӏэкӏу сикӏуэтыжу мы Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд зиӏысыр къыжысӏэну сыхуейт. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ къудей мыхъуу, Амман Академи жыхуэтӏэм хэтщ. Мыр мыбы нэхъ щӏэныгъэлӏ мы адыгэ дуней псом тепхъа ди лъэпкъэгъухэм сэ зыми и жагъуэ сщӏыну сыхуейкъым, ауэ зэрыщӏалэ дыдэрэ-щэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд мы адыгэхэр дэнэ щыӏэри къигъуэтыжыну, дэнэ щыӏэми ящӏэ лэжьыгъэр щэнхабзэм, щэнгъуазэм теухуауэ къызыщӏикъуэжыну, мис ауэду лӏыгъэ иӏэу мыр мыхуэдэу мы ӏуэхум хэтщи-щэ, сэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд щыту соукӏытэ, ухуеймэ сыпсэлъэну. Апхуэдизу мы лӏым щӏэныгъэрэ мыбы хабзэрэ мы лӏым ӏуэхурэ зэрехьэри. Абы щхьэкӏэ дэ нобэ къызэрытхуеблэгъам щхьэкӏэ, мы ди ӏуэхум къызэрыхыхьам щхьэ фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуейщ. Итӏанэ дауи, Мухьэдин и гъащӏэмрэ и ӏуэхумрэ мы Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд хуэдэу хэзыщӏыкӏ лӏы куэди, цӏыхубз куэди уэ къепшэлӏэфынкъым, Нарт. Мыр нобэ мы лӏыр мы студием къызэребгъэхьэфар мыр ӏуэхушхуэщ. Мыр ӏейуэ адыгэхэм дежкӏэ лъапӏэу, дэнэ щыӏэ адыгэм дей Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд жаӏэу, ауэдэ уей-уей жригъэӏэу зылӏщ. Абы акӏэ къозгъэцӏыхуну сыхуейщ Бэлагъэ Роберт. Мы Бэлагъэ Робертыр сэ минитӏрэ пщыкӏухым кинофестиваль Сочи къыщызэзгъэпэщауэ щытащ. Абы лъандэм-щэ сэ си ӏэ ижьырабгъуу, сыт хуэдэ ӏуэхури къыздиӏыгъыу. Япэрауэ си дэлъху нэхъыжьщ, ауэ абы и мызакъуэу сыт хуэдэ лэжьыгъэ къасщтэми, сыт хуэдэ ӏуэху сыбгъэдыхьэми, мыр сэ къыскъуэту, къызбгъэдэту зылӏщ. Аращи, абы щхьэ си дэлъхущ, псалъэ лей жысӏэну сыхуейкъым, ауэ ноби мы ӏуэхум лӏыгъэ иӏэу хэтщ, ӏуэху зэрехьэ. Мухьэдини къуэшу, къуэш нэхъыщӏэу фӏыуэ илъагъуу щытауэ апхуэдэ зы щӏалэщ Роберт. Сэ си унэцӏэр кӏыхьу къыжыпӏэну щытмэ, сэ фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, сэ си унэцӏэр Бэлагъы Къандурщ. Мухьэдин сэрэ минитӏрэ тӏощӏрэ щы илъэсым Налшыкым къэдгъэзэжауэ Абым мис Мухьэмэди ди тхьэмадэу къытхэту Мухьэдин Пщӏейрэ илъэситху зэрыщрикъуар, сэ щэныкъуэрэ тхурэ сызэрыхъуар, итӏанэ илъэс щэщӏ хъуауэ дэ тӏур дызэрыцӏыхуу, дызыбгъэдэту, мис ауэдэу ди гъащӏэр къызэрекӏуэкӏар дгъэлъэпӏэну, мис ауэдэу дыкъызэхуэсауэ щыта. Тӏэкӏу щӏыбагъ псалъэкӏэ сыкъекӏуэкӏыурэ жысӏэуращ, дызэщхьэгъусэщ, насып дэслъэгъуауэ сыхуарэзыуэ аращ. И лэжьыгъэ, и ӏуэхум сыбгъэдэтщ, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ хэкум есхьэлӏэжыну иужь ситщ. Аращ сэ си ӏуэхур зэрыщытыр. Упсэу, Тхьэр арэзы пхуэхъу. Нтӏэ, иджыри зы хьэщӏэ диӏэщ, Бэлагъэ Роберт. Къеблагъэ, Роберт. Нобэ къыдэплъхэм сэлам гуапэ фэсхыну сыхуейщ. Любэ зэрыжиӏащи, адыгэ ӏуэхум дэри дыхэтщ. Кинофестиваль къызэӏуихам и къуэдзэу солажьэ. Мис иджысту мы ӏуэху къыдаха Мухьэдин цӏэ зэрихьэу тхылъ къызэӏуаха жыхуиӏэ тхылъым теухуауэ Мухьэмэд и къуэдзэ хуэдэу иджысту сылажьэуращ. Ара си лэжьыгъэр зэрыщытыр. Упсэу, Тхьэр арэзы пхуэхъу. Нтӏэ, Къандур Мухьэдин ди жагъуэ зэрыхъуси, 2023 гъэм дунейм ехыжащ. И лъэужьыр догъэлъапӏэ, ныщхьэбэ ди нэтыныр къедгъэблэгъауэ, абы дытепсэлъыхьыну дыхуейщ. Къандур Мухьэдин кино, фильм режиссеру ӏэщӏагъэу къыхихащ, литературэм тхакӏуэу ӏэщӏагъэри къищтауэ лэжьащ. Новеллист, тхыдэтх, лэжьыгъэ куэд ди лъэпкъым хуэзауэ ищӏащ. Къандур Мухьэдин и щӏалэгъуэ гъащӏэм щыщӏэдзауэ дауэ псэуар? Ари сыт хуэдэ хэщӏыхьыныгъэ ирилъхьар Мухьэдиным и къэгъэщӏыныгъэ лэжьыгъэмкӏэ елъытауэ? Мухьэдинрэ сэрэ 1702 гъэм дызэрыцӏыхуа и адэ Къандур Мухьэдин и адэ Изэт и унэм. Абы лъандэрэ дызэныбжьэгъурэ екӏуэкӏащ, куэд зэдэтлъэгъуащ, щӏыпӏэ куэдым зэгъусэу дыщыӏащ, Кавказыр зы къэмынэу къызэхэткӏухьащ, машинэкӏэ фильм Кавказ жиӏэу трихынути. Абы щынэмыщӏауэ Иорданием сыкӏуэхункӏэ сыхуэзэт, я унэми сыщыӏэт, и тхыдэр сщӏэт. Илъэс пщыкӏущ зэрыхъу лъандэрэ Америкэм щеджауэ, Клермонт университетыр къиухауэ, абы къыщынэмыщӏауэ нэгъуэщӏ университетхэри къиухауэ, экономикэмкӏэ, философиемкӏэ доктору апхуэдэу щыта Мухьэдин. Щӏэныгъэ куу иӏэу исту нобэрей махуэм тещӏыхьауэ къапщтэу щытмэ, хамэ къэрал щыӏэхэм Мухьэдин и цӏэр зыбгъэдэбгъэувэн апхуэдэ щыӏэкъым адыгэу цӏэрыӏуэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, роман щэныкъуэм нэс итхар, фильму куэд трихар, документальнэу мыдрей фильм цӏыхум и гъащӏэр къэзыгъэлъагъуэхэм хуэдэу Кавказми щытрихащ, Нью-Йорки щытрихащ, Голливудми щытрихащ, итӏанэ Лондони щытрихащ. Сытми, лъэпкъым абы хуищӏам хуэдиз хуэзыщӏа адыгэм нобэ дэ диӏэу сэ сщӏэркъым. Хамэ къэрал щыпсэухэм ящыщу. Хамэ къэрал щыпсэухэм ящыщу Мысырми, Суриеми, Урдынми, нэгъуэщӏ къэралхэми зыгуэрхэр къахэкӏащ, ауэ абыхэм ящӏар мащӏэ. Ахэр я хэкум тетхыхьакъым, зытетхыхьар а щыпсэу къэралхэм я ӏуэхура. Мухьэдин мыбы къакӏуэрэ Кавказым теухуауэ, мис адыгэшым теухуауэ, адыгэм ди тхыдэм теухуауэ, хьэрып къэралхэм, Тыркум, Русием, а ищэм щекӏуэкӏа революцэм, саурэм, абыхэм теухуауэ романхэр итхащ. Итӏанэ Кавказ зауэм теухуауэ романищ итхащ, ар зыуэ зэпхауэ. Ари хьэрыпыбзэкӏи, урысыбзэкӏи, тыркубзэкӏи, бзэ куэдкӏэ зэрадзэкӏа. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, Мухьэдин и лэжьыгъэр инщ. Жысӏащ, Мухьэдин япэ дыдэ япэрей тхылъитӏыр Америкэм къыщыдэкӏащ инджылызыбзэкӏэ. Итӏанэ Хэкумкӏэ къигъазэщ абыми, и тхылъым и нэхъыбэр Хэкум къыщыдэкӏащ. Ар зэрадзэкӏыурэ хьэрыпыбзэкӏи, тыркубзэкӏи, нэгъуэщӏ испаныбзэкӏи, нэгъуэщӏ бзэхэмкӏэ къыдигъэкӏыу щыта. Нобэ Мухьэдин зымыцӏыху Хэкум искъым. Ар Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ тхакӏуэщ, япэрауэ. Етӏуанэрауэ, Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я тхакӏуэ пажэхэм яхэтщ. Фильм трихахэмкӏэ, итӏанэ фестиваль иригъэкӏуэкӏымкӏэ Сочи щрагъэкӏуэкӏамэ, Любэрэ абырэ куэдым къацӏыхуа Инджылызми, Европэми, мы къэралым исхэми. ӏуэхушхуэ зыщӏауэ, ӏуэхушхуэ зылэжьауэ апхуэдэ адыгэлӏ куэд дэ диӏэкъым. Япэ дыдэ итхэм ящыщу плъытэ хъунущ Мухьэдин. Упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу, пэж жыпӏащ. Аткэ Любэ уэ удейкэ дыкӏуэнт, мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Мухьэдин сыт лэжьыгъэм гушхуагъэ къыхэзылъхьа щэнхабзэ, тхыдэ, режиссурэ лэжьыгъэ ӏэщӏагъэри, ахэр псори сыт ирилъхьар? Мухьэмэд жиӏам куэд дэщӏыбгъун щыӏэкъым, мыбы щӏэныгъэ хэлъу къыжиӏащ, ауэ щэ сэ мыр дэщӏызгъунщ жысӏэнщ. И щӏэныгъэ, и ӏуэху, и лэжьыгъэм теухуауэ зэрыщӏалэ цӏыкӏурэ фӏэгъэщӏэгъуэнт а кино, фильмыр зэращӏу фӏэгъэщӏэгъуэнт. А зэманым щыгъуэ Ордыным япэ дыдэ фильмхэр къашу щӏадзат, зыгуэрхэр къагъэлъагъуэт, зы синемэ гуэр, Петрэ, Петрэ и цӏэу зы синемэ гуэр яӏэт абыми. Абы уэри пщӏэнущ ар, Нарт. Япэ дыдэу аращ абы синемэ яӏэт Ордынми, Амманым. Абы кӏуэхэти, ахъшэ зимыӏэхэм джэдыкӏэ яхьт, зыгуэр яхьт. Мис ауэдэу Мухьэдин и закъуэ ягъакӏуэтэкъыми, абы щхьэкӏэ и адэшыпхъу Ум Ахьмэд, Алыхьым жэнэт рэхьмэт кърит, ахэр иджыри зыри щыӏэжкъым. Абы фӏыцӏэ дыдэу хьэрыпхэм зэрызытрапхъуэм хуэдэу зытрипхъуэти, ар Мухьэдин и адэм и шыпхъу закъуэ Хьэлимэ жыӏэу арат ар. Абым зыкӏуэцӏишыхьт а фӏыцӏэми, Мухьэдиныр цӏыкӏуу абы ишэт. Джэдыкӏэ яхьти, джэдыкӏэкӏэ щӏагъэхьэхэт а синемэм. Итӏанэ езыр и ныбжьэгъу цӏыкӏухэм, мис а Мухьэджыриным дэса я ныбжьэгъу щӏалэгъуалэ цӏыкӏухэм зэдэщӏыгъуу щэкӏ хужь къащтэт, жыгым ирапхти, абдейм мафӏэ тӏэкӏу щыпагъанэт, зыгуэрхэр щыпагъанэти, и щӏыбагъымкӏэ къыдэувэти, зыгуэрхэр ящӏурэ, мо фильмым ещхьу зыгуэрхэр къагъэлъагъуэт езыхэми, зыгуэрхэр къагупсыст. Мис ауэдэу зэрыцӏыкӏурэ гупыж хуищӏа а ӏуэхум. Абы мисыр болъагъур, Голливудым, Болливудым уплъэмэ, мыдэкӏэ дэнэ лъэныкъуэкӏэ ауэдэ фильм зыщӏ цӏэрыӏуэшхуэ къыхэкӏахэм ущеплъым дей, и адэр абы хэтауэ, и адэшхуэр абы хэтауэ, и анэр хэтауэ, я бынри хыхьауэ. Мис ауэдурэ къызэрекӏуэкӏыр, пэжкъэ? Ауэ мыр урысыбзэкӏэ самородок жыдоӏэ дэ. Мыр езыр Алыхьым ауэдэу къигъэщӏауэ, а талант жыхуэпӏэр Алыхьым къыхилъхьауэ ауэдэу къысщохъу сэ. Итӏанэ етӏуанэ ӏуэхур мыбы гу зылъыстэр сэ иджысту абы и тхылъ Bridge to the Moon, лъэмыж мазэм тедзауэ жыхуиӏэ тхылъыр урысыбзэкӏэ къызызодзэкӏ, ар езым и щхьэм теухуауэ итхыжа тхылъщи, абым итхахэм щыщу къыбжесӏэура мыр. Иджысту абым сытолэжьыхьри. Етӏуанэу гъэщӏэгъуэну мыбы мы ӏуэхум хэлъыр гу лъыттэт, жи. Мыбы уи гъын къегъакӏуэ мыбыхэм ущегупсысым де. Иджыпсту дуней псом я хъыбархэм ущедаӏуэкӏэ, эмигрантхэм нэгъуэщӏ хэгъуэгум итӏысхьахэм я гъащӏэр къызэрекӏуэкӏыр, бэлыхь зыхэтыр, гузэвэгъуэ зыхэтыр ущыхэплъэкӏэ, адыгэхэм я ӏуэхур къызэрекӏуэкӏами уемыгупсысыну ӏэмал иӏэкъым. Абы ипкъ иту мис Мухьэдин етх, Дэ ди фэр нэхъ хужьт, жи, мы дызыхэсхэм нэхъ. Сыцӏыкӏуу абы сегупсыст, жи, Дэ ди фэр хьэ нэхъ хужьу пӏэрэ? Сыту пӏэрэ дэ езым ди бзэ щӏыдиӏэр? Мыр сыту пӏэрэ? Мис ар зэрыцӏыкӏунитӏэрэ зыхищӏэт, абыхэм егупсысу мис ауэдэу къэхъуа. Итӏанэ мис Мухьэмэд зэрыжиӏауэ, мо Америкэм цӏыкӏуу щыкӏуэм дуней щэнхабзэр зэрызэхэлъыр, мо лъэпкъ къомым псоми езым я щэнхабзэ яӏэу культур жыхуэтӏэр ара. Дуней псоми culture жаӏэ абы щхьэкӏэ. Мыбы дэри ди ӏуэхур Сэкъафэ, дауэ пӏэрэ? хьэрыпыбзэкӏэ. Нтӏэ, дэ ди ӏуэхури дауэ пӏэрэ мыбы зэрыхущытыр жыӏэу, мис абы егупсысурэ ауэдурэ къэхъуа. Итӏанэ сэ къытезгъэзэжынкъым Мухьэмэд жиӏар. Пэж дыдэу щӏэныгъэшхуэ зригъэгъуэта, Америкэм щеджа, нэгъуэщӏа. Арщхьэкӏэ япэ дыдэ, мис абы япэ щхьэгъусэу Динэ жыӏэу иӏащ зы бзылъхугъэ дахэ Америкэм щыщу, Мухьэмэд ещӏэ хъыбархэр псори. А бзылъхугъэм адыгэ фащэ щригъэтӏагъэри бзылъхугъэ дахэт, и ӏэпкълъэпкъыр дахэу, екӏу, екӏут ар. Ар си гугъэмкӏэ Мухьэмэди зы щӏыпӏэ журналхэм къытридзауэ сыту слъэгъуащ, иджысту схуэмыщӏэж. Тридзащ, зэгъусэу ансамбль зэрагъэпэщауэ щыта домрэрэ балалайкэрэкӏэ. Макъамэхэр ягъэзащӏэу плек жаӏэ пластинки къыдагъэкӏауэ щыта зэгъусэу Америкэм. Иджы ар плъагъурэ? Ар мис ауэдэу, ар щӏалэ дыдэу занщӏэу адыгэм и ӏуэхур абдейм цӏыхухэм къаригъэцӏыхуну, къаригъэцӏыхумэ фӏэфӏу, мис ауэдурэ къригъэжьа. Ар Мухьэмэд зэрыжиӏэм ещхьу, мис а пластинкэр нэхъ пластинкэ ин дыдэхэр къыздыдагъэкӏ компаним къыщыдигъэкӏауэ щыта абы щыгъуэ ар. Итӏанэ иджы Мухьэмэд жиӏахэр блэзгъэкӏыурэ сыкӏуэтэнущ сэ. Голливудым щихьэм абы мис а Rapture жыхуиӏэ тхылъым, япэ дыдэ Мухьэмэд жыхуиӏа тхылъым Голливудым гу къылъатэри, абым кино, ар фильму Голливудым ящӏыну езым къепсэлъа ӏэ трырагъэдзэну арэзыуэ. Абы щхьэ Голливудым лъэтэн хуей хъуа. Щылъатэм си ӏуэхур щекӏуэкӏатэмэ, жиӏэри. Мис ауэдэу тегушхуэри, ну, адыгэт, адыгэлӏт, лӏыгъэ хэлът. Утегушхуэну, уемышыну, абыхэм я ужь уихьэну ари мыдей щыту зы ӏуэхукъым. Абы яхохьэри, мис Мухьэмэд зэрыжиӏауэ, абы фильмышхуэхэр щищӏа, Art Club жыхуаӏэм хуэдэ, ауэдэ фильмхэр щищӏа, Мексикэм кӏуа, нэгъуэщӏым кӏуа, Джон Хьюстон жыӏэу зы фильм режиссер цӏэрыӏуэ гу Мухьэдин къылъитэри, мис ар къыдэӏэпыкъуу, мы щӏалэм талант иӏэщ, жиӏэри, абы ар къыдэӏэпыкъуу щӏедзэри, проектхэр кърат, ӏуэхухэр кърат. А зэманым щыгъуэ Рейган, Америкэм и актер Рейган, иужькӏэ президенту фцӏыхуащ. Ар а Рональд. зэманым Рональд. Нтӏэ, ар синематографхэм я зэгуэтым и тхьэмадэт а зэманми, мис абы и ӏэ щӏэдзауэ, мис ауэдэу хагъэхьауэ щыта Мухьэдин. А тхылъыр иӏэщ Рейганым и ӏэ щӏэдзауэ. Ар гушыӏэу жиӏэт, сэ президентым и ӏэ щӏэдзауэ тхылъ сиӏэщ, жиӏэт. Ну, абдежым де а Голливудым щытриха нэхъ фильм цӏэрыӏуэхэм ящыщщ Эдгар По и гъащӏэм, американ тхакӏуэшхуэ Эдгар По и гъащӏэм теухуа синемар фильмыр. Итӏанэ хьэрыпыбзэкӏэ Нэуэр жаӏэ цыджан щӏалэм и гъащӏэм теухуар тӏу. Сытми апхуэдэу фильм гуэр цӏыхухэм и гъащӏэр дахэу къигъэлъагъуэ фильм зыбжанэ теха. Итӏанэ Нью-Йорк яшэщ абыми, Нью-Йорк кӏуэри абы Документалу фильм куэд, фильмищэм нэсыхункӏэ щытрихащ. Ар мащӏэкъым зы лӏым и дежкӏэ. Кавказымкӏэ къэкӏуа нэужькӏэ Вэрокъуэ Владимир тригъэгушхуэщ абыми, ар дэ ди режиссеру, ди телевизионым щылэжьауэ щытар, шым теухуауэ, адыгэшым теухуауэ фильм триха. Абы триха фильм хуэдэ къабзэу фильм пщыкӏуплӏи, пщыкӏутхуи езы Мухьэдин иӏэт. Шы лъэпкъыу инджылызыш, хьэрыпыш, нэгъуэщӏыш жыпӏэми ауэдэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм яшхэм теухуауи, ар псори зэрипхщ аби, фильм пщыкӏутхум нэсыхункӏэ зы блоку, зы зэгъусэу ахэри къигъэлъагъуэу щыта, мы ди телевизионым къигъэлъэгъуащ ар. Мыдэкӏэ зыкъигъазэщ абыми Мухьэдин фильм трихыу щӏидза адыгэхэм теухуауэ, мис Любэ ещӏэ мысту фильм, мысту хэта режиссеру, продюсеру Черкес жери. Черкесыр адыгэхэмрэ бэдэуихэмрэ я зэхуакум дэлъа зэгурымыӏуэныгъэр, зэрызэгурыӏуэжар я гъащӏэр Иорданием япэ дыдэ ихьа мафӏэгукӏэ ихьа адыгэхэм къащыщӏахэр, я щхьэм ирикӏуахэр, абы Къэбэрдей театрым щыщ фэнанхэр, артистхэри хэту дахэ дыдэу трахщ абыми, мыбдежми къыщагъэлъэгъуа, французми къыщагъэлъагъуэри, прайз жыхуаӏэхэр, призхэри къихьа. Ара зы махуэ увыӏэгъуэ иӏакъым. Абы Мухьэдин дей куэдрэ сыщӏыхьэт сэ мыбдежым Налшык унэ зригъэпэщауэ щыӏэти, а мыстым компьютерым бгъэдэс зэпыту инглизыбзэкӏэ къищыпрэ нобэ хуэдэм щӏидзамэ, зы мазэ нэхъ дэмыкӏымэ и тхыгъэхэр иухуэ хуэдэу щытащ ар. Апхуэдэ дэ диӏэкъым. Диӏэу щытмэ, ӏэкӏэ мо къалэмыр яӏыгъыу ятхымэ щӏэӏым мыхъумэ, иужькӏэщ ар къыщежьар. Апхуэдэ къабзэу министру Русием яӏа Соколов жари тхьэмадэ гуэр, а тхьэмадэр Мухьэдин Любэ и фӏыщӏэкӏэ ныбжьэгъу хуэхъущ абыми, Иорданиеми нэкӏуащ а министр Соколовыр. Андрейт ар хьэмэ Александрт Любэ? Александр, нтӏэ. Александр Соколов. Ар Москва консерваторие жыхуиӏэм и тхьэмадэу щыта, Урысейм министру щыта. Нтӏэ, абы и фӏыгъэкӏэ Мухьэдин итха макъамэхэр, и мусикъэхэр Москва консерваториеми щагъэзэщӏа, езыр маэстро мыпхуэдэу я пащхьэм иту оркестрым. Куэд, куэд, куэд дыдэ хузэфӏэкӏт, хузэфӏэмыкӏыр щыӏэтэкъым. Алыхьым здэкӏуам щегъэтынш, фӏыуэ тлъагъут. Амин. Гуващӏэхами зэдэжьдэмыуауэ къагурыӏуэнукъым мыбыхэм Къасболэт, къагурыӏуэнукъым. Уиш! قم حضر الرجال بسرعة ايوه بسرعة شلون صارت هالسالفة؟ Нтӏэ, Нарт, сэ жысӏэну сызыхуейр сыт? Мухьэдин и ӏуэхур зы махуэкӏи, махуитӏкӏи, махуищкӏи пхуэухын ӏуэхукъым. Илъэс миным ауэдэ зылӏ къалъхуу щытауэращ. Дяпэкӏэ ауэдэ щымыӏэжынкӏэ хъун даже ухуеймэ. Мыбы Люби жимыӏауэ, Мухьэмэди жимыӏауэ сэ хэслъхьэну сызыхуейр сыт? Мухьэдин минитӏым, минитӏ гъэм тхылъ къыдэкӏауэ щыта Европэм. Цӏыху щитху, цӏыху щитху дуней псом известну, известно адыгэбзэ дауэ зэрыжыпӏэнур? Нэхъ цӏэрыӏуэу цӏыху щитху щыжиӏэм щыгъуэ Мухьэдин а тхылъым хэхуауэ хэтщ. Цӏыху щитху. Минитӏым къриубыдэу цӏыху щитху нэхъ цӏэрыӏуэ жери тхылъ къыдэкӏати, Мухьэдин абы итщ а тхылъым. Абы куэд жеӏэ, къапщтэмэ. Итӏанэ куэдым ящӏэкъым Мухьэдин каратэкӏэ заниматься ищӏу щыта. Бгырыпх фӏыцӏэ, бгырыпх фӏыцӏэ иӏащ Мухьэдин каратэмкӏэ. Итӏанэ машинэ зэрихуу щытащ ӏейуэ. Машинэ зэпеуэхэм яхэту щыта Мухьэдин. И лъакъуэм даже дыркъуэ къытехуэри, Абы титан жаӏэм и лъэгуажьэм халъхьауэ щытщ, щыта тхьэмыщкӏэ. Адэкӏэ си щхьэм теухуауэ сыпсэлъэнщи, Черкес кино щытрахым щыгъуэ, Мухьэдин сэ сригъэблагъэри, мы Къэбэрдей-Балъкъэрым Адыгэ театрым я цӏэрыӏуэ артистхэр сшэри сыщыӏауэ щыта, Иорданием сынакӏуэри сыщыӏащ зы мазэм щӏигъукӏэ а кинор тетхыу, а фильмыр, мис Мухьэмэд зытепсэлъыхьа кинор. Аращи, Мухьэдин дэ ди гъусэу мэпсэу, псэунущ, Алыхьым жиӏэм, мис иджыту ӏуэху етхьэжьа тхылъ зэӏуха жыхуиӏэр президентский фонд, къэралым и президентский фондым къыдигъэкӏауэ къекӏуэкӏынуращи, абы мис Мухьэмэд я нэхъыжьу ӏуэхур зэрегъакӏуэ. Ар мы мазэр иухым адрей мазэм щӏидзэнущи, цӏыхухэм хэплъэнущ адыгэм теухуауэ тхэр. Турцэм щрещ, Иорданием щрещ, ди Россием щрещ, лъэпкъым, сыт хуэдэ лъэпкъми хъунущ адыгэм теухуауэ тхэуэ щытмэ. Абы теухуауэ зэхьэзэхуэшхуэ диӏэнущ. А зэхьэзэхуэм цӏыхуипщӏ къыхахыжынущи, Ар Сочэ яшэу пщӏэнэмыс абы щыхуащӏыжыну махуитӏкӏэ. Ара сэ жысӏэну сыхуейр. Итӏанэ ӏэмал имыӏэу щыткъым ар адыгэбзэкӏэ мытхэну, нэгъуэщӏыбзэкӏэ тхэми, ауэ а и тхыгъэр урысыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ ди абы хэплъэнухэм я пащхьэ щралъхьэм и дей къагурыӏуэн щхьэкӏэ апхуэдэу щытын хуей. Хьэрыпыбзэкӏэ тхэми, инджылызыбзэкӏэ тхэми, адыгэ сытыбзэкӏэ тхэуэ щытми, Адыгэхэм теухуауэ щытын хуей тхыгъэр. Аращ мис Любэ нэхъ зэпкърыхауэ жиӏэнщ ар. Дэ къеблагъэ Любэ абым. Нтӏэ, иджысту мо Мухьэмэд псалъэ пэт, Роберт псалъэ пэт, си гум мо хуабэу гукъэкӏыжхэр си нэгум къыщӏыхьэт. Къэбэрдейм дызэреувэхыу занщӏэу Накӏуэ, Роберт, Мухьэмэд дей дышэ, жиӏэт. Япэ дыдэ Мухьэмэд дей накӏуэ, жиӏэти абдежым дей зэдэгушыӏэу Мухьэмэдрэ Мухьэдинрэ зэрызэбгъэдэсу щытар си гум къокӏыжыр. Иджы мыхуэду, мыхуэду пщӏыуэ укъытехьэжауэра, жиӏэти Мухьэмэд а концерт Мэзкуу щиӏам щхьэ дэгушыӏэт, езыми зыгуэрхэр къыжриӏэнт. Мис ауэдэу фӏыуэ зэрылъагъуу щытащи, ар си гум Мухьэмэд ӏэфӏу пхуилъщ. Егупсыса къыщӏэкӏынщ, сыт мы проектыр, мыр урысыбзэкӏэ жыпӏэм масштабнэ жаӏэ, ину, мыхуэдэу лъэщу Мухьэдин и цӏэкӏэ адыгэ литературэ, адыгэ ӏуэхур къэтӏэтыну япэ лъэбакъуэу щедгъажьэм къэралым къыддиӏыгъыу, къэрал ӏуэхуу мыр щызетхьэм, абы хьэ экспертхэм я тхьэмадэу Мухьэмэд, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд сыт щхьэкӏэ фелъэӏуа къыхыхьэну жыпӏэу упщӏэ къэбгъэувынкӏэри хъунущ. Ара, абы и жэуапыр ара зэрыщытыр. Мы Мухьэмэд, мы Мухьэдин зэрицӏыхуам хуэдэу, Езы Мухьэдин мы Мухьэмэд фӏыуэ зэрилъэгъуам хуэдэу, мыбыхэм апхуэдизу зэныбжьэгъуныгъэ пэж я зэхуакум илъар, зэкъуэшым хуэдэу лъагъуныгъэ я зэхуакум дэлъар. Ауэ абы и мызакъуэу иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, дэнэ дей и лъэ щытеувами, сыт хуэдэ лэжьыгъэ игъэхъеями, занщӏэу Мухьэмэд жриӏэну хуейт. Икӏи жриӏэт. Мухьэмэд имыщӏэ абы зыри игъэхъеякъым. Итӏанэ мыхуэдэу мы ӏуэхур къыщыдэхъулӏэм, ноби мыр Мухьэмэдщ мы ӏуэхур зезыхьэн хуейр жытӏэри дыщелъэӏум, Алыхь арэзы хухъу, Псалъитӏ къыдимыгъэкӏыу занщӏэу унафэр и ӏэм иубыдауэ дахэу зэрехьэ. Сыт хуэдэ ӏуэху диӏэми, Роберт сепсалъэмэ, Мухьэмэд сепсэлъэнщи, сеупщӏынщ, жиӏэу мис ауэдэу мы ӏуэхур Мухьэмэд, Мухьэмэд мыуэдэу бгъэдэтлъхьауэ щытщ. Иджы мис Алыхьым жиӏэмэ, мы ӏуэхур етхьэжьащи, мы къэралыр къыддэуващ, къэрал Урысейр. Мыр Адыгейм и закъуэу е Къэбэрдей-Балъкъэрым и закъуэу е Къэрэшей-Шэрджэсым и закъуэу зы ӏуэхукъым. Урысейм тхьэмадэм и грант жыхуаӏэр къыщаткӏэ, мыдрейхэр псори къыбгуоувэ. Мис ауэдэу Алыхьыр арэзы къахухъу, къыдгуэувахэщ. Ауэ абы къищынэмыщӏауэ сыт щыгъуи дэ адыгэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и сенатор цӏэрыӏуэ Къаныкъуэ Арсен жыхуаӏэр ар Урдынымкӏи дэнэкӏи щацӏыху, ари лъэщу къытхыхьауэ къытхэтщ. Алыхьым и шыкур къыддоӏэпыкъу. Иджы аращ сыт хуэдэбзэкӏэ тхэри, урысыбзэкӏэ дэ езым зэддзэкӏыу къыхэдгъэхьэнущ, Алыхьым жиӏэмэ, адыгэм итхамэ. Итӏанэ нэгъуэщӏ лъэпкъым итхари адыгэ лъэпкъым, адыгэ культурэм, адыгэ тхыдэм теухуауэ щытмэ, ахэри къэтщтэну. Итӏанэ мисыр цӏыхуипщӏ къыхэтхынущ, жытӏащ. Мы ӏуэхур иджысту етхьэжьащи, щӏадзауэ къытхуагъакӏуэр. Ауэ дыхэплъу щыщӏэддзэну дыхуитыр мис иджы мазэ дызэрыхьэм и япэ махуэм щыщӏэдзауэ, мазэм япэ махуэм щӏэдзауэ кӏэпэуэгъу, пэжу жысӏэрэ, Мухьэмэд, абым и япэ махуэм, кӏэпэуэгъу махуэм, япэ махуэм дей тхылъымпӏэ къэгъэкӏуэныр духынущ. Абдейм, мис абыхэм нобэ къагъакӏуэхэр занщӏэу хузогъакӏуэ, Мухьэмэд. Абыми зы гуп иӏэщ, и лъабжьэм щӏэтуи ахэр псори хэплъэнущ. Мы мазэ дызэрыхьэр, мазэ къыкӏэлъыкӏуэр, мазитӏкӏэ быдэу хэплъэнущи, плӏы мыхэр текӏуащ жаӏэу къыхадзыну, абы ныбжькӏи нэгъуэщӏ лъэныкъуэ куэдкӏи еплъынухэщ. Абы, ауэ зыгуэркӏэ абы ахэри къытеддзэнущ, абыхэм щхьэусыгъуэ къахуэдгъуэту, щхьэусыгъуэфӏ зиӏэхэм, а щхьэусыгъуэфӏхэр, мис Мухьэмэд зэрыжиӏэм хуэдэурэ, мис мыр, мыбы мис мыуэду пщӏэ хуэщӏын хуей, мыбы гу лъытэн хуей жыхуиӏэхэри къыхэддзурэ, ахэри а тхылъ щхьэхуэу дэдгъэкӏым хэдгъэхьэнущ. Абы нэмыщӏкӏэ, мис Мэзкуу Тхакӏуэхэм Урысей Федерацэм и Тхакӏуэ зэгуэтым и тхьэмадэхэу, абыхэм езыхэм я журнал, мэгезин жыхуаӏэхэр литературэм теухуауэ къыдагъэкӏыу къытхэтхэщи, абыхэм я къыдэкӏыгъуэхэми къытедгъэхуэнущ ауэдэ текӏуахэм. Мис ауэдэу фӏыуэ адыгэм я ӏуэхур, адыгэм и макъыр, адыгэм и литературэр зэ фӏыуэ къэдгъэӏунущ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращ псоми ди къарур зэщӏэткъуэу иджысту мыбы дыщӏеувэлӏар. Роберти зэрыжиӏауэ, щэкӏэгъу мазэм и пщыкӏуплӏрэ пщыкӏутхум а махуитӏым Сочи, ари адыгэхэм я зы щӏыналъэщ, абдей дыщызэхыхьэу, текӏуахэм я цӏэ къитӏуэу, абдейми Мухьэдин дыщытепсэлъыхьу, лекцэ къэтту, адыгэ здэс Лазаревскэ жыхуиӏэ къуажэм дыкӏуэу, абдейми адыгэхэм я дей дыкъыщыпсалъэу. Ауэдэу мы ӏуэхур едгъэжьащи, илъэс къэскӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, мис ауэдэ литературэ зэпеуэ къедгъэкӏуэкӏынущ Къандур Мухьэдин и цӏэкӏэ. Абы псори къызэщӏиубыдэу ауэдэу къыдолъытэри. Мухьэдин Нокӏуэ, Мухьэмэд. къапщтэмэ, Мухьэдин къапщтэмэ, адыгэм, адыгэм хуэлэжьащ Мухьэдин. Икӏи дэ Мухьэдин и цӏэм дыхуэлэжьэжын хуейуэ, ауэдэ ӏуэху къыдэтхауэращ. Мис Любэ зэрыжиӏауэ, мис Мухьэмэд зэрыжиӏауи, Алыхьым къыдигъэхъулӏэ, нобэ япэ лъэбакъуэ тчыуэра Мухьэдин и ӏуэхум теухуауи-щэ. Куэдрэ Мухьэдин и цӏэр куэдрэ жызыӏэфын Тхьэм дищӏ псори дызэгъусэу, дэнкӏэ щыӏэ адыгэмикӏ. Мухьэдин кинорежиссер абым къихутащ Азие лъэныкъуэми, Азие лъэныкъуэ жыпӏэмэ, Иордание, Америкэми кинохэр трихащ. Сэ сощӏэр адыгэ мыстэ американ, Америкэ щекӏуэкӏа Маникс программэр, ари зы е тӏу хуэдиз сериери режиссеру уващ. Ауэ и лъэужьым уеплъу щытмэ, и лэжьыгъэ псоми уеплъу щытмэ, фильмхэм ящыщ. Сыт нэхъ мыхьэнэшхуэ иӏэр, нэхъ ди лъэпкъым зы мыхьэнэ иӏэу къэдгъэсэбэпу къэдгъэлъэпӏэну дыхуейуэ? Флъытэр сыт хуэдэра? Пэжым Мухьэмэд, ухуейуэ уэ удек. щытмэ, пэжым ухуейуэ щытмэ, абы и лъэныкъуэкӏэ жысӏэну сызыхуейращ. Мыбдежым исхэм, мы хэкум щыпсэухэм теухуауэ, хамэ къэралым теухуауэ, абы нэкӏуауэ, ялъэгъуауэ, ятхыжауэ ӏэджи щыӏэщ, ауэ Мухьэдин абдежым къыщалъхуауэ, абдежым къыщыхъуауэ, иужькӏэ къигъэзэжрэ абдеж щылэжьауэ, абы илъэгъуам хуэдиз зылъэгъуа зыри къытхэткъым. Абы и нэкӏэ илъэгъуар хищӏыкӏыр зы къэмынэу ди пащхьэ къызэрилъхьам ӏуэхушхуэ, егъэлеяуэ ӏуэхушхуэ. Адыгэм инджылызыбзэкӏэ зы Circassian Abroad жыхуиӏэр дуней псом къезыгъэцӏыхуар Мухьэдин. Мухьэдин къезыгъэцӏыхуар. Мы хэкум дей къезыгъэцӏыхуар Мухьэдинрэ сэрэщ, абдежым дей къезыгъэцӏыхуар Мухьэдин. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏэ егъэлеяуэ пщӏэшхуэ, пщӏэшхуэ иӏэщ. Пщӏэр, пщӏэр, а пщӏэр зэи кӏуэдынукъым. Ди энциклопедиехэми Мухьэдин итщ, итӏанэ ди Адыгэ академиеми Мухьэдин и академикыу хэтщ, Дунейпсо Адыгэ академием хэтщ, хэтащ, Люби хэтщ. Аращи, лэжьыгъэшхуэ зэгъусэу ирагъэкӏуэкӏащи, ар нобэ лъэпкъыр абы иригушхуэу, лъэпкъыр абы ирипагэу щытщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым тхакӏуэхэм нэхъ цӏэ лъагэ дыдэу иратыр Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ тхакӏуэ жыхуиӏэра. Ар Мухьэдин къызэратыр илъэс тӏощӏым щӏигъуа, ари ар зэрагъэлъапӏэм, зэрагъэлъэпӏам и щыхьэтщ. Сэ сыхуейт псалъэм папщӏэ Мухьэдин итхам ящыщ зыгуэр, Любэ хузэфӏэкӏмэ, елэжьыжыфмэ, театрым щхьэкӏэ пьесэ хуэдэу ищӏу, театрым ягъэлъэгъуэн хуэдэу ящӏам щхьэкӏэ, театрым и ӏуэхур щхьэхуэщ, синемам и ӏуэхур щхьэхуэщ. Абы и лъэныкъуэкӏэ Мухьэдин итха куэд театр щӏэхъуэпсу, театрым гъэлъэгъуэн хуейуэ щыту сэ къызолъытэ. Аращи, нобэ Урдыным я телевизионым, мы адыгэ телевизионым мыпхуэдэ гулъытэ къызэрытхуэфщӏам щхьэкӏэ, мы си ныбжьэгъужьым зэрыхуэфщӏам щхьэкӏэ, абы и унагъуэм зэрыхуэфщӏам щхьэкӏэ Тхьэм фигъэпсэу жызоӏэ. Куэдрэ, куэдрэ фылажьэу, лъэпкъыр вгъэгушхуэу, Иорданием ис адыгэхэм адыгэбзэр щымыгъупщэжыну, хабзэр щымыгъупщэжыну, адыгэ лӏыгъэр зыхамыныну, апхуэдэу щытын щхьэкӏэ мы телевизионым ӏуэху фощӏэри, а фи ӏуэхур дяпэкӏэ нэхъ ефӏэкӏуэну сыхуей. Тхьэм фхущӏигъэхьэжа. Псэу, Тхьэр. Алыхьыр арэзы пхухъу, ар гупсысэ дахэ дыдэщ. Мы зыри къыдэздзэнущ, Нарт. Мыр сыткӏэ гу зэрылъыфтэнур? Сэ а Бонанзэ Маникс жыхуиӏэу иджысту зи гугъу пщӏырщ. Иджы 2002 гъэм щыгъуэ TV Guide's 50 Greatest TV Shows of All Time жыӏэу щыӏэщ. Ар хэти Гуглымкӏэ илъэгъуфынущ. Ар 100 фильму мы дуней псом сыт хуэдэ Урысейри, хьэрып къэралхэри, Far East жыхуэтӏэ, Japan лъэныкъуэри, Western Europe жыхуэтӏэри псори зыхэту абыхэм 100-м нэхъ лъэщ дыдэу къалъытам щыщ Бонанзэр. А 100-м 43-р иубыда щӏыпӏэу. А Бонанзэр сериехэр сериал жыӏэу мис иджысту нобэ Netflix-м къытехьэ сытхэр псори къыздикӏыжар ядэ-янэу къалъытэр а Бонанзэра. Иджы абы ауэдэ Мухьэдин фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, продюсеру, кинорежиссеру яхэтащ. Ар мащӏэ, Нарт? Ар мащӏэкъым. Ауэдиз щӏэныгъэ къыхихащ абы. А щӏэныгъэр опыт жыдоӏэ, адыгэбзэкӏэ Мухьэмэд нэхъ ищӏэнущ а псалъэр сэ нэ нэхъыфӏыжу. Абым ӏущагъ, щӏэныгъэ абы къыхихар мыдрей кино ищӏахэмрэ кино жыпӏэфынущ, фильм, документальнэ фильм, сыт хуэдэ ищӏами, тхылъ итхахэми а щӏэныгъэхэр хэлъщ абы. Сэ иныкъуэм де мыр жызмыӏами хъунут, ауэ къысхудрехуей. Тӏэкӏу мыхуэдэ фильм дыхуей, мыхуэдэ дыхуей жаӏэу Мухьэдин зэран хуэхъуу, зыгуэрхэр тхылъымпӏэхэр ятхыу сыту, мис ауэдэхэр къекӏуэкӏащ загъуэрэ иныкъуэхэм дей. Ахуэдэ зыпэщӏэмыува цӏыхушхуэ тхыдэм зыри хэткъым. Сэ сызыщыгуфӏыкӏыр зыщ. Сызыщыгуфӏыкӏыр Мухьэмэд хуэдэхэр зэрыщыӏэр. Абым ищӏа лэжьыгъэр къагурыӏуэу, сыт хуэдэ къэхъуми, ягъэкӏуатэу и лэжьыгъэхэр акӏэ-мыкӏэ къытрадзэу иджысту Мухьэмэд жиӏам еплъ. Театрым къэгъэувын хуейщ, жи Мухьэдин итхахэм щыщ. Ахуэдэу къыдгурыӏуэу дэ Мухьэмэд къыдигъэкӏыу щыта газет Адыгэ псалъэ зи тхьэмадэу хуэдиз илъэскӏэ тетам фифӏ фымыгъэпуд жыӏэу ар а и газетым, newspaper жыхуэтӏэм и щхьэм тетхауэ мис ауэдэу ар Фифӏ фымыгъэпуд, фи ӏей фымыгъэпщкӏу. Фи ӏей фымыгъэпщкӏу, фифӏ фымыгъэпуд Тӏури жыӏэу тетащ ауэдэу. абы. Фифӏ Мис ауэдэу ар фымыгъэпуд, фи ӏей фымыгъэпщкӏу, жери. Иджы а бэнанзэр къыщитым щыгъуэ, жи Нарт. Ар дэни уеджэфынущ Гуглым уихьэмэ. Пщыхьэщхьэм Америкэ псом, Америкэр къэрал цӏыкӏукъым. Ар Европэм и къэрал цӏыкӏухэм хуэдэкъым. Америкэр къэралышхуэщ, Урысейм хуэдэу. Урамым цӏыху щызекӏуэтэкъым, жи, а сериер къыщитым щыгъуэ. Абы нэхъ лъэкӏыныгъэ зиӏа куэд ящӏакъым абым. Мис аращ къыздикӏар Къандур Мухьэдин. Абы яхэта, абдейм и гъуэгур къыщыщӏидзэри, адэкӏэ ищӏауэ хъуар Мухьэмэди зэрыжиӏауэ, ну адыгэлӏ лӏыгъэ пхэлъын хуей, ауэдэу уахыхьэу-щэ ар а къомыр пщӏыфын щхьэ. Аращи, нобэ мы ӏуэхур дэ къыддэзыӏыгъыу хъуам фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуей, уэри пхуэсщӏыну сыхуей, Нарт. Нобэ мыр вдэсӏыгъын, мы проектыр згъэӏунщ жыпӏэу нобэ зы адыгэ щӏалэу укъытхыхьащ, укъыддоӏэпыкъури, уэри фӏыщӏэшхуэ пхуэсщӏыну сыхуейщ, Алыхьыразэ къыпхухъу. Упсэу, Тхьэ къыпхухъу. Роберт, уэ уи декӏэ сыкӏуэну сыхуейс, мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Уэ Мухьэдин и гъусэу Черкес жыхуиӏэ фильмым хэтащ, ара? Ауэ сэ сыноупщӏынур къыддэлэжьахэм, Къандур къыдэлэжьа цӏыхухэр мы Черкес фильмым теухуауэ сыт яжаӏэт? Сыт хуэдэ псалъэхэр къыжаӏэж? Сыт нэхъ, дауэ жысӏэн, мо я гум Сэ къэнэжауэ абы жраӏэжхэр? теухуауэ жысӏэну сызыхуейр-щэ, мы Къэбэрдей-Балъкъэрым я адыгэ театрым нэхъ цӏэрыӏуэхэр цӏыхуибгъууэ сшэри сыкӏуащ сэ. Фырэ Руслан, ди жагъуэ зэрыхъунщи, дунейм ехыжащ. Къумахуэ Мухьэдин иджысту культурэм и министру щыӏэщ. Итӏанэ Шыбзыхъуэ Басир, ар зымыцӏыху щыӏэкъым. Адыгэм теухуауэ ахэр щыӏащ, адэкӏэ Иордание лъэныкъуэмкӏикӏ Бишар и унэцӏэр сщӏэжыркъым, хъыджэбз дахэ дыдэ щыджэгуащ. Ӏейуэ гъэщӏэгъуэну ди бзэр зэтемыхуэмикӏ-щэ, ӏэпэтэрмэшхэмрэ дызэгурыӏуэ ӏейуэ дахэу зэдэлэжьащ а мазэм. Ар яухауэ дыщызэбгрыкӏыжым псори цӏыхухъуи цӏыхубзи гъыуэ зэбгрыкӏыжар, адэкӏэ дауэ дызэрыпсэунур жаӏэу, ауэдэу гъэщӏэгъуэну Мухьэдин зэхуишауэ-щэ. Ди ерыскъыр зэӏурылъу, ди хабзэр зэбгъэдыхьауэ ӏейуэ дахэ ӏейуэ дыкъекӏуэкӏащ абы щыгъуэм. Ӏейуэ ди гум къинэжащ, ӏейуэ тфӏэфӏщ. Хьэрыпми хабзэ гъэщӏэгъуэнхэр яӏэщ адыгэм ещхьу. Абыхэми куэд щыдагъэлъэгъуащ, дыкърашэкӏыу. Хьиса жери продюсеру Иорданиемкӏэ зы щӏалэ щыӏащ, абы хьэрып щӏалэ. Хьиса си гугъэщ и цӏэр. Ӏейуэ щӏалэ хьэлэмэт. Аращи, ӏейуэ гъэщӏэгъуэнт. Абы нэмыщӏэ мы Къэбэрдеймикӏ бгым щыкӏуэда жери Джулия Кокс хэту Фильм дахэ щытетхащ дэ Къэбэрдей-Балъкъэрым. Джулия Кокс Оскар иӏащ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тху гъэм къратауэ Оскар иӏащ Джулия Кокс. Мис а тӏур сэ сригъусэу Мухьэдин трихащ, сэ сыдэӏэпыкъуу. Мухьэдин сэ иджы зэ къытызогъазэри-щэ. Зэрыадыгэ лъэпкъыу дыхуэлэжьэн хуей иджысту, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, адыгэ лъэпкъым Мухьэдин псэухукӏэ хуэлэжьа, мис Мухьэмэд зэрыжиӏащи, мы дунеишхуэ, дуней псом адыгэр къезыгъэцӏыхуар Мухьэдинщ. Дэнэ лъэныкъуэкӏикӏ, мес тхылъ щэныкъуэ итхащ, жери Мухьэмэд жиӏащ, итха тхылъ щэныкъуэ, ар хьэрыпыбзэкӏи нэгъуэщӏыбзэ куэду зэрадзэкӏыжащ. Лъэныкъуэ псомкӏи губзыгъэу щыта. Японием я банкышхуэм советникыр дауэ зэрыжыпӏэнур сщӏэкъым. Джапаным я банкым и чэнджэщэгъуу щытащ. Чэнджэщэгъуу щытащ Японием. Цӏыху губзыгъэ, ар цӏыху губзыгъэ жысӏэрэ доктору лъэныкъуитӏкӏэ иӏэу щыта Мухьэдин. Захуэ. Сэ жызори зы махуэкӏи, махуитӏкӏи, махуищкӏи Мухьэдин и ӏуэхур пхуэухыну ауэдэу щыткъым. Абы и ӏуэхур махуэкӏэ утепсэлъыхьыфыну Мухьэдин и ӏуэхум. Ара? Мо кином щынэмыщӏауэ, Мухьэдин адыгэ тхакӏуэт, тхыдэтх, щэнхабзэ кууэ хэӏэбэрт. Абым я лэжьыгъэм сыт хуэдизкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэ дэ ди лъэпкъым деж? Ари дауэ тхъумэну дыхуей? Къапщтэу щытмэ, Мухьэдин итха и тхыгъэхэр адыгэм и тхыдэм зытемыхуа щыӏэкъым. Псом хуэмыдэу Урыс-Кавказ зауэм ар тхылъищ хъууэ Кавказ жери къыдигъэкӏащ. Абы иужькӏэ Revolution жери нетӏэ жысӏащ а хьэрып революцэм, тырку революцэм, урыс революцэм теухуауэ кууэ зэпкърихыу апхуэдэу къыдигъэкӏащ. Ещанэу Балкан Story жери нэгъуэщӏ зы тхылъищи иӏэщ абы. Нтӏэ, диаспорэм щыпсэухэм теухуауэ. Ӏурдынми, Тыркуми, Балканми, дэнэ щыпсэуами ахэр псори зэпкъриха, зылъэмыӏэса къигъэнакъым. Иджы апхуэдэу псори адыгэм и гъащӏэм, мы дунейм зэбгрыдзауэ щыӏэ адыгэм и гъащӏэр кууэ къэзыгъэлъэгъуа, абы щыгъуэза, абы и ӏуэхур дэзыгъэцӏыхуа диӏэкъым. Абыкӏэ куэду, куэду фӏыщӏэ лей хуэфащэщ, ауэ мы иджыпсту дэ къыддэпсалъэ Любэ. Любэрэ абырэ Мухьэдинрэ зэгъусэ зэрыхъуу куэдым, куэдым Любэ гу лъригъэтащ. Итӏанэ зэдзэкӏын хуейми зэридзэкӏыу, зытемытхыхьа гуэр щыӏэмэ, ари иригъащӏэу, иригъэцӏыхуу апхуэдэу Любэрэ абырэ бгъэдэтащ. Дэ ар къыдгурымыӏуэракъым, ауэ щхьэхуэу Любэ теухуауэ зыгуэр щыжыӏэн хуейм дэ ари жытӏынщ. Любэ теухуауэ жыӏэ, Бейбэрс адыгэу доказать ищӏащ Мухьэдин, абы теухуауэ зыгуэр жыӏэ. Мыбы жиӏэр Бейбэрс Бундукдари зэрыадыгэр итхащ. Бейбэрс Бундукдари. Ар куэдым и къуэм тырку тырку жаӏэ, Мухьэдин Кипчакыу жаӏэ. Мухьэдин зэрыадыгэр доказать ищӏащ. Ар мамлюкхэм я тарихъращи, мамлюкхэм я тарихъхэм теухуауэ тхылъ бэлыхь итха Мухьэдин. Мамаликхэм теухуауэ Сираклиса мамалики жыхуиӏэм. Итӏанэ мыкӏэ уӏэбэн жэбийми, мыкӏэ зыкъигъазэ жэбийми, адыгэхэм мис мыдэ ис адыгэхэм я гъащӏэр, нобэрей гъащӏэр, а нобэрей гъащӏэр Мысырым хэпщэжауэ, нобэ дызэрыпсэум хэпщэжауэ, хьэпсым исаи, хьэ ягъэтӏысаи Ататюрк и зэманым, мыдкӏэ Лениным и зэманым, модкӏэ хьэрыпхэм пащтыхьыр щытрадзым щыгъуэ бэлыхь зрагъэшэчахэм фӏыуэ хищӏыкӏыу щыгъуазэу апхуэдэ куэд итха. Ар зыхузэфӏэкӏа иджыри къэсыхункӏэ адыгэм зыри диӏэкъым, ара дыщӏригушхуэри, ара щӏэдгъэлъапӏэри, ара фӏыуэ щӏэтлъагъури. А псом и гущӏыӏужкӏэ Мухьэдин ныбжьэгъу пэжт. Мухьэдин хуэдэ ныбжьэгъу сэ игъащӏэм сиӏакъым. Иджы ар зэрысфӏэкӏуэдам нэхъ сигу къеуэ зыри къэхъуакъым. Ар Любэ мыдэ къишэжщ абыми илъэс ищӏрэ тхур дгъэлъапӏэри, куэд дэмыкӏыу дунейм ехыжа. Сыт мыгъуэ пщӏэн, ар унафэр и щхьэмкӏэ къокӏыр абы. Абы и унафэм ипкъ иткӏэ апхуэдэу хъуащ, ауэ дауэ мыхъуами, Мухьэдин иджыри псэужамэ куэд хузэфӏэкӏынут. Куэдым и ӏэр хуэшияуэ, куэдым тетхыхьыну апхуэдэу хуэхьэзыру апхуэдэу псэуа. Мис нобэ Любэрэ Мухьэдинрэ я къуитӏыр зэдапӏри, абы хузэфӏэмыкӏахэр абыхэм я езым я ӏэщӏагъэмкӏэ, я ӏуэхумкӏэ зэфӏагъэкӏыну дащогугъри, Тхьэм дигъэлъагъу ар иджы. Тхьэм жеӏэмэ. Мухьэдинрэ Мухьэдинрэ сэрэ нарт пщыхьэщхьэкӏэ куэдрэ дызэпсалъэу щытащ дэ. А Бейбэрсым тезгъэпсэлъыхьэрт ар. Мыр и ӏуэхур здэщытыр дапхуэдэу жысӏэри тезгъэпсэлъыхьэрти, абы къызжиӏаращ. Мыр зэрыадыгэр зы хьэл закъуэкӏэ къэпщӏэнущ, жиӏащ. Зы къэралыгъуэ гуэр къаубыдауэ, къэралыгъуэ гуэр къаубыдауэ, а ипщхэри къыбгъэдэсу, зыщӏыпӏэ деж щысу, зы лӏыжь гуэр фэншэ ӏейуэ щыту лӏыжь гуэр и ныбжьыр хэкӏуэтауэ щӏыхьащ, жи абы. Арати, Бейбэрсыр къыщылъэтри, пэжу жысӏа и цӏэр, Бейбэрсыр къыщылъэтри... Султан Бейбэрс аль-Бундукдари. Ар къыщылъэтри жиӏащ, а лӏыжьыр жьантӏэм дишэри игъэтӏысащ, жиӏащ. Я ӏуэхур зэфӏэкӏауэ, я, ну, шха, зэпсэлъа, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Ар зэфӏэкӏа нэужькӏэ щыщӏэкӏыжым къэтэджри, бжэм нэс щӏишыжащ. Арати, мо и блэгущӏэтхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ ар. Мыр пщы къыщӏыхьакӏэ къэтэджу щытакъым. Мыгъуэдэ хабзэр щыжиӏэм щыгъуэ, а хабзэр фэ къывгурыӏуэнукъым, ар дэ ди хабзэщ, жери а и блэгущӏэтхэм яжриӏащ, жери ар Мухьэдин жиӏэрт. Ар къудейкӏэ зэрыадыгэр къыбощӏэ, жиӏэрт ар. Ауэдэ ӏуэху ӏэджэ ищӏащ абы. Мо хьэзехуэхэм теухуауэ абым къэдгъэзэжын хуейт. Любэ, уэ нэхъ Сытым теухуауэ жиӏа? хьэзехуэхэм. Хьэзехуэ, мо адыгэ, яни Мухьэдин и лъэужь фестивалхэм игу зэрыкъафщӏэр, итӏанэ тхакӏуэм союзым щӏыхь зэрыхуащӏым щхьэкӏэ абым дытепсэлъыхьын тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏу, Любэ, уэ абым тебгъэзэжмэ. Иджы ара Мухьэдин мисыр Мухьэмэдрэ Мухьэдинрэ зэдэщӏыгъуу адэ зэгуэрым ирагъэжьауэ щытат ӏуэху. Адыгэм уэрэджыӏакӏуэфӏхэм Черкес фонд жаӏэри къагъэуври щэ. Адыгэхэр трагъэгушхуэ, адыгэбзэкӏэ уэрэд жаӏэми, тхылъ ятхми, сэ сщӏэ мыгъуэрэ сыт хуэдэ ӏуэху дахэ адыгэм и щхьэр лъагэ ирихъуну къекӏуэкӏми, ауэдэу ахэр зэгухьэщ абыми, Мухьэмэдрэ Мухьэдинрэ мис ауэдэу ӏуэху яӏэу щыта. Итӏанэ зэманхэр зэрехъуэкӏыр. Ар ямыдэжу тӏэкӏу гугъущ ирагъэхьу щӏадзэри ахэри ягъэбэяужа. Арщхьэкӏэ апхуэдэу щэ ягъэбэяужар езы ӏуэхур, лэжьыгъэр, офисыр зэхуащӏа щхьэкӏэ, а лэжьыгъэр сыт щыгъуи къекӏуэкӏащ. Пэжщ, мы Любэ жиӏэм, дэ мы Любэ жиӏэм дыщӏызгъунура ар Любэ, Любэ имыцӏыху ипэкӏэ Мухьэдин мы Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм, Къэрэшей-Черкесым тхакӏуэ цӏэрыӏуэу ису лъэпкъам къэралым гу зылъимытэхэм Мухьэмэд къагъуэтурэ мыхэр Дыгъэлъапӏэ жери Къандур Иззэт и адэм и цӏэкӏэ саугъэт игъэувщ абыми, илъэс тӏощӏым нэблагъэкӏэ ярита, илъэс къэсыхункӏэ цӏыхуищ, цӏыхуиплӏым. Апхуэдэу нобэ Адыгейми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми нэхъ цӏэрыӏуэу исхэм, псэужми мыпсэужми, ауэдэ саугъэт зритар куэд мэхъу. А саугъэтхэр И кӏэм щынэблагъэм щыгъуэ нэгъуэщӏ зыи Мухьэдин къигупсыса, щӏалэгъуалэр згъэлъэпӏэну сыхуейщ тхэн щӏэзыдзахэр, жери япэ дыдэ а щӏалэгъуалэм ящыщу усэ, хъыбар, ну, адыгэбзэкӏэ ӏуэтэж жыдоӏэ пщӏар, апхуэдэхэр зытххэм ящыщу мис Любэ и усэхэр щытекӏуэщ абыми япэрей саугъэтыр къихьауэ щытащ ар. Минитӏ гъэрат ар Любэ, сщӏэжым. Сытми апхуэдэхэр иригъэкӏуэкӏт абы, куэд щӏауэ иригъэкӏуэкӏт. Мис абыкӏи дыдэӏэпыкъуу щытащ. Зэи и ӏэгум илъыр игъэпщкӏуу, и ӏэгум илъыр цӏыхум яримыгъэлъагъуу щытатэкъым. Мыдежым банкым щигъэлажьэти, а банкым щылажьэмрэ къыхэхъуэт, къыхэхъуэм къыхихыурэ, а къыхэхъуэхэр къыхихыурэ, мис а зэпеуэм, зэхьэзэхуэм текӏуэхэр апхуэдэу игъэлъэпӏа илъэс куэдкӏэ Мухьэдин. Абыхэм яхэта псалъэм папщӏэ абы текӏуахэм композитор Хьэӏупэ Джэбрэӏил, тхакӏуэ Мафӏэдз Сэрэбий, Адыгеймкӏэ нэхъ тхакӏуэ ӏэзэу исхэм ящыщ иджыпсту псэужым Къуиикъуэ Налбий, мыдэкӏэ Адыгейм я уэрэджыӏакӏуэ нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэхэм ящыщу къыпхуэщӏэжкъым, ар къыбжесӏэжын иужькӏэ хэбгъэувэжынщ ар. Апхуэдэу цӏыху тӏощӏым нэс зэи хэкум имыгъэлъэпӏауэ, апхуэдэ ар игъэлъэпӏа Мухьэдин. Ар куэд и уасэщ абы къытхуищӏар. Черкесием щыщу Бэчыжь Лейла, профессор, еджагъэшхуэ, адыгэ ӏуэхум тетхыхьауэ, Къандур Мухьэдин абы зыпищӏын щыӏэтэкъым, апхуэдизу игъэлъапӏэт ари. Адэкӏэ профессор Бакӏуу Хъанджэрий, Къэбэрдеймкӏэ къапщтэу щытмэ, зы цӏыху пщыкӏутхум нэсхункӏэ игъэлъэпӏа, Шэрджэсымкӏэ тху хуэдиз, Адыгеймкӏэ пщӏы хуэдиз, псори зэхэту. Абыкӏэ мис апхуэдэу къыщӏидза хэкум исхэм яхуиӏэ лъагъуныгъэм куу ищӏынымкӏэ, хэкум ис цӏыху цӏэрыӏуэхэр игъэгушхуэнымкӏэ, япэкӏэ игъэплъэнымкӏэ, лэжьэным, лэжьыгъэм тригъэгушхуэнымкӏэ. Ара сэ жысӏэну сыхуейр. Иджы, Нарт, ар дэгъуэ дыдэ хъуа, Мухьэмэд ар есӏуэкӏыурэ, есӏуэкӏыурэ къыщӏыжезгъэӏар, а тхыдэр абы нэхъыфӏу ещӏэ. Минитӏым щыгъуэ Алыхьыр арэзы къыпхухъу, Мухьэмэд, нэхъ щӏалэу сыкъэбгъэлъэгъуэну ухуейщи, ауэ абы щыгъуэ Казбек сиӏэт. Ар сэ а саугъэтыр къыщызэфтауэ щытам иджыри университетым сыщӏэст. Хъыджэбз цӏыкӏуу. Япэ дыдэу къыщысцӏыхуам, нтӏэ аращ. Иджы, Нарт, мы нобэ етхьэжьа ӏуэхур мы Мухьэдин ищӏу щыта лэжьыгъэм къыпоувэр. Иджы мыр а зэпеуэ дыдэр къетхьэжьэжауращ. Адыгэ литературэм нобэ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи и ӏуэхур къэтӏэтыну, ара ар зэрыщытыр. Дяпэкӏэ мисыр театрым сэ сщӏэ мыгъуэрэ, макъамэтххэми зыкъытхуагъазэ дэ дэ зэпеуэм дыхыхьэ хъуну. Нэгъуэщӏ сыт хуэдэ щэджащэ Псоми зыкъытхуагъазэ, ауэ нобэ ди ӏуэхур зытеухуар тхыгъэ закъуэра. Америкэм щыӏэ щӏалэгъуалэ зыгуэрхэм къатхащ, дэ кино тыдох, кино цӏыкӏу тыдохри, ахэр сэ си фестивалым къэвгъакӏуэ жысӏа, ауэ мыр зытеухуар литературэ, адыгэбзэр, ди анэдэлъхубзэр къэтӏэтыным мис а Мухьэдинрэ Мухьэмэдрэ ирахьэжьауэ щыта ӏуэхур Сэ иджыри сыхъыджэбз цӏыкӏуу, седжэу щыщыта зэманым ирахьэжьа ӏуэхур нобэ Мухьэдин и цӏэкӏэ къэтӏэтыжыну деувэлӏауэра, къэрал ӏуэхуу. Ара Алыхьым абы и мыхьэнэр. къыдигъэхъулӏэ. Къыдигъэхъулӏэ. Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Хъуэпсапӏэ нэхъ ин дыдэу сиӏэр жысӏэн, Мухьэмэд. Мухьэмэд мыбы теухуауэ гупсысэ куэд иӏэщ, ауэ Хъуэпсапӏэ нэхъ ин дыдэу сиӏэр музей жыхуаӏэм хуэдэ унэ Налшык щызэӏутхыу, мис абы къетхьэлӏэну а Голливудым щиӏыгъа ӏэмэпсымэхэр. Абым щыгъа шляпэ нэгъунэ, а Мексикэм мис а Янко жыхуиӏэ цыджан скрипачым щытрихым щыгъуэ, щӏалэ цӏыкӏум щытрихым щыгъуэ щыгъа щыгъынхэр фӏэдзауэ зызохьэ. Итӏанэ шым теухуауэ Мис Мухьэмэд зытепсэлъыхьа шы ӏэмэпсымэ. Мыбым езыми шы зэрихуэу щытащ, шы ӏуэхум фӏыуэ хищӏыкӏыу. Хьэрып къэралхэм зы принцрэ Мухьэдинрэ япэ дыдэ шымкӏэ судьяуэ ящӏауэ щытар, япэ дыдэ аитӏура щыӏар. Езыми шы иӏэт, шы фарм иӏэт. Иджы и шым щыщ зы, мис мыбы Англием мы Аскотым къыщекӏуэкӏ Аскот, жаӏэ мыбы Роял Аскот жыхуаӏэм шыгъэлъагъуэ, Horse Show жыхуаӏэм ишхэм щыщ зы къыщагъэлъэгъуауэ щыта. Принцесс Ан, нобэ Элизабет тхьэмыщкӏэм, нобэ псэу пащтыхь Чарльзым и шыпхъу Анныр щӏэсу. Саугъэти къратауэ щыта. Иджы сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи а ӏэмэпсымэхэр дэнэкӏэ щыӏэр, уанэ ахуэдэу шы ӏуэхум зэрыхищӏыкӏым щхьэ фэеплъу пащтыхьхэм, принцхэм уанэ дахэ кърата хъунщ, нэгъуэщӏ кърата хъунщ. Ахэр сэ си унэм щӏэлъмэ, си унэр егъэдахэ. Абы шэч хэлъкъым. Уи нэмыс нэхъ лъагэ ухъуи, ди щӏалитӏми ар зрахьэмэ, ар мылъкущ. Ауэ ди адыгэ лъэпкъым музей зэхуӏутхыфрэ мыхэр етхьэлӏэжыфмэ, мыр дэ дыдейуэ къэслъытэкъым, мыр зейуэ къэслъытэр мы Мухьэдин къэзылъхуа лъэпкъращи, мыхуэдизу мыбы и гур хуэпабгъэу, мыхуэдизу мы хэкум игъэзэжыну, мыхуэдизу насып иӏэт, дэ насып диӏэти, Мухьэмэд хуэдэ ныбжьэгъу къыӏущӏэри, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи къыдэӏэпыкъуу и ӏуэхухэр игъэкӏуатурэ и лъэ быдэу щигъэува мыбы хэкум. Мыхэр ехьэлӏэжын хуей, мыбыкӏэ хэт къыддэӏэпыкъуфынуми, абыми ди макъ зэхахыу сфӏэфӏт мыхэри къэдгъэӏуну. Аращ, нобэ сыт хуэдэ ӏуэху мащӏэ, ӏуэху мыублэ блэ хэсщ, жаӏэкъэ. Мыхуэдэу етхьэжьащ, адэкӏи мис мыуэдэ хъуэпсапӏэ диӏэщ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, Валерий, мы Ари упщӏэ дыдэр ари Тхьэм жиӏэмэ къыдэхъулӏэнщ, къыдэхъулӏэнщ ари. Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэ. Мы упщӏэ, иужьрей упщӏэрат, Валерий, уэ жэуап дахэу къызэптыжащ Мухьэдин и лъэужьу сыт тщӏыну хуей, мо и лъэужьу тхъумэну папщӏэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу абы зэрыжыпӏар. Аращ, нтӏэ, ди нэтыным и кӏэм ныдогъэс, нэдгъэсащ, Тхьэразэ къыфхуэхъу. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр иджыри зэ къэтщӏыжынщ. Къэбэрдей-Балъкъэр Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд, аткӏэ Бэлагъэ Роберт, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Англием щыщ адыгэ тхакӏуэ Бэлагъэ Любэ. Тхьэразэ къыфхуэхъу псоми. Упсэу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Упсэу, Нарт, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Узыншэу. Узыншэу.